Bismillahirrahmanirrahim. Gantang panuh cupak balanjuang sukatan anak di Minangkabau. Jemaaf salam dia anjuang uko jojangko kota lampau. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ya ayyuhallazina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Bapak-bapak, ibu-ibu, dusana-dusana ambo yang ambo muliakan, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala yang masih memberikan banyak nikmat kepada kita. Nikmat kesehatan, nikmat rezeki, nikmat umur, nikmat kesempatan untuk beribadah kepada Allah. Sebab kata Nabi, ada orang yang melupakan nikmat itu. Kata Nabi SAW, ni'matan mabunun fihima kathir minan nas sihatu wal farau. Ada dua nikmat yang bodoh dilupakan oleh manusia, yaitu nikmat waktu sehat dan nikmat di waktu luang. Itu sihat, lupa kita untuk mensyukuri nikmat Tuhan. Tak takut adik kita nak baca Quran ketika sihat ke? Rugi kita. Sebab hari berjalan di tari. Umur kita semakin dokek juga ke pintu kubur. Bokolah sakit kita boko, lai kabisa aja kita membaca Al-Quran. Sementara Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan itu dalam hadisnya, katakanlah Quran itu sekali paling kurang itu sekali dalam sebulan, berarti kita mengaji sajus sehari. Sehari ya. Dapat pagi, siang, malam, pokoknya sehari itu sajus. Khatamkan Quran. Itu kata Nabi, sahuruh kita baca 10 kebaikannya. Apalagi kita baca sajusan. Jangan lupa kita. Kemudian luikan niat kita dalam ibadah. Luikan niat. Sebab tak diperintahkan kita itu kecuali untuk mengikhlaskan niat dalam ibadah. Kata Allah Al-Bayyinah, wa ma umiru illa liya'budaha mukhlishina lahuddin. Tidak, padahal mereka tidak diperintahkan melainkan untuk ikhlaskan agama, ibadah semata-mata untuk Allah Subhanahu wa taala. Kemudian disebutkan hadis sahih yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan diriwayatkan oleh Imam Muslim dan juga diriwayatkan oleh Imam Ahmad, yaitu dalam kitab Riyadhus Shalihin. Itu dari hadis yaitu Amirul Mukminin, yaitu Abu Hafs Umar radhiyallahu an, yaitu disebutkan, yaitu qala sami'tu, dia kata aku mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda. Nabi pernah berkata, apa kata Nabi? Innamal a'malu binniyat. Sesungguhnya setiap amalan itu ia tergantung niat. Wa innama likulli imri'in ma nawa. Dan setiap orang akan diagi pahala sesuai dengan niatnya. Lalu disebutkan Nabi bentuk amal sikap. Famanat hijratuhu ilallahi wa rasulihi fa hijratuhu ilallahi wa rasulihi. Barang siapa yang hijrah
karena Allah dan Rasulnya, maka hijrahnya itu karena Allah dan Rasulnya. Jadi hijrah itu bentuk amalan. Dahulu sahabat Nabi hijrah Mekah ke Madinah, karena tidak bisa lewat itu untuk menyampaikan dakwah, ditindas oleh orang kafir. Maka diperintahkan oleh Nabi sahabat hijrah ke Madinah. Juga masuk hijrah ke Nabi pindah dari perbuatan buruk pada perbuatan elok. Atau hijrah nama itu. Dulu ada taat, tidak taat. Dulu jangan baca Quran, ni baca Quran. Dulu buat waktu ini, manfaatkan waktu ini untuk beribadah. Atau hijrah nama itu. Jadi hijrah itu soalnya kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Faman hijratuhu lidunya yusibuha aw imra'atin kihuha, fa hijratuhu ila ma hajara ilaihi." Barang siapa yang berhijrah karena harta atau hijrah karena wanita yang ingin dia nikahi, hijrah, mudah-mudahan dapat jodoh saja, maka hijrahnya itu sesuainya. Ikut apa ini? Hijrah itu atau anak tergantung niat. Lalu dikatakan oleh Syekh Muhammad bin Shalih Al-Utsaimin dan juga dikatakan oleh Syekh Salim Al-Hilal dalam bahasa Riyadhus Shalihin, yaitu hijrah itu amalan hati. Amalan hati kau, niat kau, maksudnya hijrah. Niat kau amalan hati. Dan amalan niat indah bahdo perbuatan buruk jadi elok. Tidak ada. Yang penting niat, ialah buat. Anak bisa. Sebab zahirnya adan kau harusnya barulah ni kau berpengaruh kau. Baru ni ingat awak. Misalnya malu tapi ni ikhlas. Ndak do gitu dah. Dosa je kan dapatnya. Kan ada tu sejarah pitu contoh indah. Kalau yola misalnya lama, pitu tentu betul sejarah itu kan. Contohnya po harta orang kaya. Hanya gira orang miskin. Niatnya ikhlas. Lain dapat pahala. Nak patuh dapat. Jadi amal buruk nak bisa ubah niat yang ikhlas dah. Kalau betul, tapi tak betul mungkin tak mungkin. Kalau saya si pitung orang soleh, mungkin dia dah. Ira orang kaya, dia gian ke orang miskin. Niat ikhlas. Dia takkan balor. Mal yang awak sudah tekak dah balor dah. Harta haram awak jadi untuk sedekah. Untuk umrah. Yang penting ikhlas. Jadi kata para ulama, niat yang ikhlas itu amal batin. Dan ke amal zahirnya kerana amal bid'ah tidak bisa menjadi sunnah niat yang ikhlas. Yang penting niat. Nama aja mari itu dah. Sebab kata Nabi, man amila amal. Aku ada sahih Muslim bah. Man amila amalan laisa alaihi amruna fahuwa raddun. Orang siapa yang beramal amalannya tidak ada dari kami, fahuwa raddun, amal tertolak. Waras ikhlas akan tu ikut amal pun tak sunnah kau. Ialah yang penting ikhlas. Lu kan tahu malu amalan yang menjadi sunnah ikhlas. Baik itu perbuatan syirik kan bisa diridhoi Allah walau niat ikhlas. Yang penting niat ikhlas. Berdoa di kuramat. Tak kena pahasu dapat. Sebab bertawasul dengan berdoa dalam tawasul pada yang tak disyariatkan oleh Allah, tak diterima Allah. Sebab kata Nabi, tawasul yang dimuliakan itu yang pertama tawasul dengan amal soleh. Tu lihat tu. Misalnya awak rajin baca Quran. Suatu saat datang di awak musibah misalnya. Ketika itu awak berdoa ke Allah, ya Allah, tahun-tahun dahulu aku rajin baca Quran Allah. Seandainya amalan itu lain kau redai ya Allah, hilangkanlah kesusahan mungkin ini kau ya Allah. Bertawasul dia amal soleh boleh. Sebab dulu ada orang tak kurang dalam gua kan, dalam Sahih Bukhari tu, batiga orang, batu godang menutup pintu gua tu tak bisa keluar dah. Tak bisa keluar dah. Ayanglah masuk gua batu godang menggolek dari hati, ditutupi pintu gua. Kecil kawannya, mari kita berdoa ke Allah, kita sobuin amal soleh nampak kita kojon. Salah satunya dahulu nyu induk somang, kambingnya banyak. Kemudian ada anak gubalonya. Ketika lah sampai waktu magi gaji anak gubalo cakap, anak gubalo pai.
Tak tentu ke mana pai. Tak ada balik-balik lagi. Anang gaji nyo aku di body lo ke kambing dek nusang aku. Banyak kambing tu. Lah setengah padang kambing tu. Bayang tu. Berapa tahun kemudian datangnya balik. Oh pak, ambo ko jojo pak dulu gaji ambo lumbagian itu kali. Lumbagian gaji ambo dulu lagi. Atau di tengah padang. Kambing yang kau dalam setengah padang tu. Gaji yang kau dulu tu lah banyak gitu. Pombang. Atayi lah sodo. Itayi itu sodo ada tak mau kasih aja je lagi. Kalau je kambing ada boleh. Kalau le ikhlas amalan ya Allah, tunggu aku ya Allah. Akhirnya tak geser lah batu tu. Tapi lu tak buka leh. Lu tak buka leh. Apa doa lu yang kedua? Apa doanya yang kedua? Ya Allah, yaitu ambil dulu punya uang gaib. Pada suatu malam mampu pulang membawa susu untuk uang gaib, untuk anak-anak ambo. Tapi uang gaib ambo litak loh. Tu uang gaib ambo bagian. Kalau biarnya baru untuk anak-anak ambo. Kalau ikhlas itu ya Allah, amal ambo kan pintu gua kau. Tak kisah lo batu balik. Pi bacu mo ngalu lo, ni bisa keluar le. Nang ketiga berdoa lo. Allah, dahulu ambo hampir saja melakukan perbuatan zina. Tapi puan itu sepupu ambo, anak mama mungkin, mengecek ambo. Jangan kau lakukan dah, kecuali dengan nikah awak dulu. Tak jadi ambo lakukan itu dah, perbuatan zina tu. Kalau le ikhlas niat ambo ketika itu, ya bukan pintu gua kau ya Allah. Akhirnya bergeser batu, menggolek batu. Bisalah pemuda nombor 3 kedua. Berarti awak mulia awak bawa ilah soleh nan dulu pernah awak jual. Maka apa banyak amal soleh ke? Seandainya awak tak sesuai pagunon amal soleh ko untuk wasilah ke Allah. Aku mulia ke? Tapi bang kubur kiramat. Awak anggap kubur tu kiramat. Lalu berdoa situ. Ikut sirik kok. Kan ikut hadir namin. Kubur Burhanuddin di Ulaan. Padahal Burhanuddin itu uang soleh tu. Kau duit lah itu, bonginya tu mah. Di kiramat kuburnya, bonginya tu mah. Burhanuddin kan uang Sikaladi, batu ska. Uang Sikaladi jangan. Di tahun 1446. Dahulu uang beliau agama Buddha. Agama Buddha. Waktu itu masuk pedagang-pedagang Gujarat ke Pariangan, pedagang ko agama Islam. Dibawalah deknya keluarga Burdin ko masuk Islam. Akhirnya masuk Islam lah apa jo maknya. Apa beliau berpampa. Ibu beliau bernama Nili. Apa beliau sukunya Koto. Bapak ko kawan Koto beliau Kalau dia awak Piliang lah tiba. Kalau inyo sukunya Guci. Kemudian adik orang kampungnya ketika itu nyusangku adik orang kampung itu ajarannya peng. Jadi kaji-kaji ko dari dulu difitnah juga orang nampak. Akhirnya nyo diusir dari kampung dari Sikaladi. Supaya beliau ke Sintua. Sintua daerah Lubuk Alung. Daerah Pariaman ya. Dicarilah suku di situ di sana. Malkot hanya di situ. Dia utaknya namanya Pono. Kanun nama pertamanya. Kemudian dapatlah suku di situ, Malokoklah hanya di situ. Bamamaknya di situ. Belajarlahnya di situ dengan tuanku Madinah. Nya lewat Minang nya pergi golek tuanku Madinah. Nya pernah dek belajar di Madinah dulu. Sesudah itu ditukar murid guru Pono. Akulah Pono kajian main. Ditukar nama Pono. Pono lah nama. Sesudah itu tambahlah kajian lain. Itu ke Aceh. Ada kawan siapa guruan jual duduk situ. Nama Abdul Rauf Asingkili. Itu mufti kajian Aceh. Belang kacun belajar. Belajarlah. Berapa lamanya belajar? 30 tahun. Sebut Uyah Hamka tu. Itu di dalam buku ayahku dan juga dalam buku Tuanku Rao. Belajar dalam kata itu 30 tahun. Utak ayo dia. Jenius. Utak ko 8 lo tinggi tanyo pak.
Utak kita manusia aku kecil orang ahli selapan tingkatnya utak tu. Nampak yang tinggi news. Atau nampak yang tinggi tu. Jadi news aku yang tak tanggung macam di era tu. Kalau dia Habibi tu. Habibi nak sampai tingkat jenis tu. Yang kedua berlian. Berlian orang lu kan ya. Tinggal. Di bawah itu di bawah superior cerdas. Lagi lain cerdas lagi kita. Kita kau cerdas ini. Di bawah cerdas normal. Di bawah normal debil. Di bawah debil imbecile. Di bawah imbecile idiot. Kau di bawah sekali mana kau? Kau idiot kau woman orang sama. Sawajah tu orang saudaranya. Agak mirip tu saudaranya. Tu idiot tu. Jadi Burhanuddin kau utaknya jenis. Sebenarnya kita beliau yo diganti nama orang lagi Burhanuddin. Itu keterangan agama. Itu balik lang leh ke kampung. Balik lainnya yaitu ke Sintua Pariaman. Ndak baliknya ke Sekaladi dan disitulah dia berdakwah. Jadi semangatnya dapat tu. Sejak ketik baraja tari. Ala balik ndak senang-senang dah. Berdakwah leh. Tugas pokok belum dapat leh berdakwah. Menyampaikan Islam. Sehingganya beliaulah yang mewarnai kerajaan Angkabung. Sehingganya terbentuklah bas di sarak basandi tabullah. Sarak mengatur adai memakai. Sarak balindung adai ini. Artinya luar biasa. Bahkan dari jauh lah sumbernya pelajaran mengaji alibata. Kini kaji itu kan tak boleh. Lah ikro tu kini kan metode orang Jawa leh. Orang Jogja ya. Metode kini leh abata saja bahasa. Itu kaji gini. Paleman ikro tiba di alif mim, alif lam ro, bayar gitu. Apa dibacanya? Alama itu. Tiba di alif lam mim. Yang kadang tak apa huruf dia. Hanya nak tahu alif alama. Tiba di alif alma dibacanya. Tiba di alif lam ro, alaro. Tak ada lagi lemahnya. Tapi semua ku alif lam mim, aku alif lam ro apa itu nanti jadi. Nambah kau jual dia. Kalau orang siswa metode nan dari orang tua kita tu nan lagi abraf asingkili tu alif ba ta sa jim sampai ya. Kemudian bertambah lebih kolej. Alif date alif bawah i alif dot u a i u. Tu metode orang Minang tu. Orang Arab orang dek itu dulu tak tahu dia ada Arab. Soal dia te kan orang awak baca kecil Dia te dia te itu bahasa awak tu. Li dia te ali bawah i li depan u a i u. Kalau dapat alif dua datai an ni, dua bawah in, alif dua depan un an in un. Lapan dai kemudian lim nun sad datai nun ya bani inni. Lapan dai itu di Quran lah menawi jadi le. Atau tu itu dia alif lam mim tu coba dia. Buat baris nak nampak dia kan. Ini nak huruf dia nya. Lah buat tujuh baca langsung. Itulah metode di untuk kita su berapa josonya tu. Gini lah tak putui lo metode itu mungkin sampai itu lo lah amal jariahnya begini kan. Antuka ikro itu kalau ikro lo mengalis amal jariah anak-anak kita nak belajar gini ya. Bapak balik kapan ke kaji. Jadi lui kan niat awak dalam ibadah awak. Kemudian amal itu sesuai sunnah. Jangan berbuat syirik awak. Jangan ikut apa kubu keramat. Dah ada kubu dengan keramat di dunia. Burhanuddin itu anti dengan kesyirikan. Jadi keramaan lo kuburnya. Takut awak kalau sampai kubur dikemakan itu dosa godang, dosa yang tak diampuni oleh Tuhan. Itunya hati-hati wak, mati wak dalam dosa syirik, kokek wak dalam neraka. Salam-lamanya. Dosa syirik wak. Ulama kita tu tak ada dan mengizinkan kita syirik dah. Cuma setelah mereka itu wafat, lah matinya kuburnya di keramaan di wang. Termasuk yang ditaram Ibrahim Mufti. Orang soleh tu Ibrahim Mufti. Tapi kuburnya ada yang di keramaan di wang. Ada tak ayuk wa di kubur. Kau nak sakit gini kan. Kau lemah tuang tak tuang kursi kau. Sehat anak awak kau. Leka orang mati ni kau nak anak. Jadi amalan syirik tidak akan bisa mengubah menjadi tauhid dengan niat yang ikhlas dah. Jadi niat amalan hati, kemudian amal zahirnya ayo sesuai sunnah. Baru diterima oleh Allah. Kepada Muhammad berbat. Kemudian amalan soleh itu
adonan kan mengalir tarui menarui. Adonan kan mengalir tarui menarui. Adonan tak putui saja amalan. Tapi lah tak catat sembahyang. Mati kita sudah sembahyang Isya misalnya kok. Lah tak catat pahala itu tu kalau solat Isya. Tapi solat subuh tak bisa malah mati. Tapi ada amalan itu yang mengalir menarui. Kalau le ikhlas awak lakukan amalan itu. Apa kata Nabi? Dalam hadis sahih Muslim, "Izal mal insanun qata amaluhu illa inthil." Kalau meninggal manusia ko tak putui seluruh amalan. Tak bisa sembahyang lain. Tak bisa mengaji lain. Kerana lah awak latih sampai di garis finish namanya. Sampai situ tu. Tapi ada amalan dan totok mengalir pahalanya. Kalau le ikhlas awak melakukannya. Apa tu yang pertama? Yang pertama namanya sedekahun jariyah. Itu sedekah jariyah. Hendak jauh arti. Sedekah jariyah artinya sedekah mengalir. Tajri asal katanya mengalir. Apa tu batu sedekah yang mengalir itu? Di antaranya bersedekah tu untuk para penuntut ilmu agama. Mati kita biswa. Uangan kita kin pada agama ko menjadi ulama godang. Di sampingnya ilmu kawannya. Banyak lu orang dapat petunjuk dia. Kau orang masuk ada dulu tetap dapat pahala mengalir. Contoh cie. Yaitu Profesor Dr. Mahmud Yunus, orang Sungayang Batu Sah. Sukunya Bodi Caniago. Apa beliau bernama Yunus? Ini namanya Mahmud Yunus. Mahmud bin Yunus. Itu zona. Orang pertama nam terjemahkan Quran. Terjemahan Quran kini tetap rujukannya terjemahan Yunus. Kamu ulang lu balik jangan ojo. Mempelok-pelok bahasa bang tu. Mahmud Yunus yang pertama membuat terjemahan Quran ke bahasa Indonesia. Berapa pahala Mahmud Yunus sampai kiamat itu tu? Mengalir pahala kayaknya tu. Ibu beliau bernama Hafsah. Hafsah nama ibunya. Apa beliau bernama Yunus. Suku Caniago Bodi. Kemudian apa beliau mampu dah menyengolan. Mahmud. Dia nyurat takluk dia menyengolan. Utang layo muak. Bapa cara mengeceklah Hafsah amal itu ka tuannya. Oh tuan. Si Mahmud ko utang ino mu tuan. Bapa cara itu. Apa nya mamaknya? Aman du. Tu lah nya mamak. Aman deh. Sebab mamaknya orang kayu kang. Pedagang di Batu Sangka. Ibrahim namanya. Sekolah lang Mahmud dan menyekolah nang. Di mana angka belajar tu? Belajarlahnya itu di pesantren yaitu Muhammad Thaib Umar di Sungayang. Muhammad Thaib Umar ko murid dari Ahmad Khatib Al-Minangkabawi. Muhammad Thaib Umar belajar di situ. Ayo codi utak sebentar dia. Akhirnya waktu itu diambil lah mungkin ujian persamaan, kalau bahasa kini ujian paket tapi untuk menyambung ke luar negeri tentu harus ada ijazah. Akhirnya beliau menyambung ke Mesir waktu itu. Di S1 lalu saya belajar niknya. Tiba di S2 baru tersuruh pelajaran suau dulu. Kan tinggi pelajaran suau dulu betul. Kok pelajaran suau dulu mah? Di S2 baru suau. Sampai beliau S3 doktor. Sampai beliau profesor doktor. Baliklah ke Indonesia. Beliaulah orang pertama yang menterjemahkan Quran ke bahasa Indonesia. Kemudian beliau pula lah yang menulis Kamus Mahmud Yunus. Itu dipelajari di pesantren-pesantren. Mungkin seluruh Nusantara agaknya. Mungkin bahkan Asia Tenggara mungkin bagai. Belajar Kamus Mahmud Yunus. Berapa dapat pahala dek Mahmud Yunus tu? Sampai kini. Mungkin sampai kiamat. Kemudian setelah itu siapa lagi dapat pahala mengalir? Mamaknya Ibrahim namanya ngolan kemanakannya. Sebab salah satu dan lainnya amalan jariah itu yaitu awaladun solihin
yad'ulah, anak soleh yang mendoakan orang tuanya. Ternyata anak soleh di situ pun bukan anak kandung awak kiranya. Kecek Dr. Ariful Bahri, seorang ustaz lulusan Madinah, S3 di Madinah, orang Kampar Riau. Beliau mengecek, yaitu waladin soleh di situ itu bukan anak kandung awak seorang. Sebab datang isim nakirah di situ namanya. Ndak makrifah dah. Because kalau pakai alif lam al waladu, itu yo anak awak begitu. Ikonya waladin soleh, anak soleh. Bagi anak orang lain ataupun anak awak seorang mendoakan awak sampai doa awak dah. Ndak anak kandung awak seorang dah. Situlah codiknya orang Minang dulu nampaknya. Ni buatlah kaedah dia dalam andai-andai adat. Kalau paku kacang balimbiang, tampurang lenggang-lenggokkan, dibawa nak orang sarwaso tanam sirih je ureknya. Anak di pangku kamanakan dibimbiang, orang kampung dipatenggangkan, tenggang nagari jan binaso, tenggang sarato jo adainya. Jadi kalau seandainya anak awak soleh, kanakan soleh pula, berapa banyak doa nak mengalir awak. Atau seandainya tak soleh anak awak, kemanakan lain soleh misalnya, sampai jo doa kawan. Kan sonti orang Minang dulu politik itu. Aduhnya jangkau ke sekaligus. Mungkin tahunya jo hadis itu. Ternyata anak soleh situ tu bukan anak kandung awak seorang. Kecuali di dalam sarah Sahih Muslim, Imam Nawawi pun mengatakan anak soleh di situ bukan anak kandung awak seorang, tapi termasuk anak siapa sajalah asal solehnya sampai doanya kawak. Sampai doanya kawak insyaAllah. Maka elok-eloklah awak kau anak-anak. Bahkan Dr. Dasman Yahya Ma'ali, itu beliau orang Kampar Riau je, orang Kampar, ahli hadis nomor ke anak-anak. Bahkan Dr. Dasman Yahya Ma'ali, itu beliau orang Kampar Riau je, orang Kampar, ahli hadis nomor 2 di Asia Tenggara tu. Kumlot ini di Madinah tu. Yaitu beliau ambo dapat cerita dari ustaz-ustaz yang lain. Beliau di dalam saku-saku beliau tu banyak membawa coklat tu. Nampak anak-anak tu dia dikeluar coklat dia. Dia gi anak-anak gitu. Coklat kan. Nah, gua doa aja. Onde masuk sarung lagai kau. Begitunya anak ketik-ketik kan. Itu penyayangnya ke anak-anak. Itu Ustaz Dasman Yahya Ma'ali, doktor beliau. Penyayangnya ke anak-anak. Luar biasa. Mudah-mudahan anak-anak soleh untuk anak awak besok. Itulah contohnya Mahmud Yunus bako. Tentulah mamaknya Ibrahim bako, berapa dia banyak dapat pahala jariah tu. Mengalir pahala kenya. Dapat pahala kemanakannya, di karangannya, di terjemahan Qurannya, banyak membaca. Inyo dapat pahala Mahmud Yunus, mamaknya dapat pahala loh. Yang penting yo ikhlas. Ikhlas niat awak. Dan kedua, yang termasuk amal soleh yang akan mengalir pahalanya besok kerja Nabi, yaitu au ilmin yuntafa'u bihi, ilmu yang memberi manfaat. Kerja para ulama ilmu pun agama aja dah. Termasuk ilmu dunia. Apa saja ilmu. Kau pandai ibu-ibu masak-memasak ojon kan gadi-gadi. Pandai lo nyo memasak. Sayang laki kayaknya besok dia pandai memasak. Inyo dapat pahala, ibu-ibu dan maujan ilmu dulu dapat pahala lo. Ada ciri khas masakan seorang di Loban, orang pandai buat gulai cuk buku. Ada pandai orang lain di daerah lain banyak cuk buku-buku. Daun jelatang nama dia bang. Ini kan datang mulunya bang. Nak menggatai daun kornya bang. Iko buku-buku lomak digulai kayaknya bang. Nak tentu dia orang dah. Rupanya orang iko buku-buku lomak digulai kayaknya bang. Nak tentu dia orang dah. Rupanya orang lepas tahu kiranya. Ojon tu kan anak-anak bang. Aku manggul ayam. Bueng ke ambil ondang tau. Gulai buku-buku. Aku lomak kan. Tanya. Kau khas negara Eropan kau. Di daerah lain adalah ciri khasnya. Yaitu di Kampung 9 itu. Ada di situ masakan
pongek paku namanya. Ndak paku untuk nak atok dah. Anak paku boleh paku di tepi tangan di tepi cengidok. Di topi batang kapur paling banyak paku itu. Sebanyak-banyak paku itu. Nak cari paku itu dah. Agak sesumpi tapi sebentar dia. Ancak-ancak dia. Lomak pongek paku yang situ. Bapa pongek jual apa dia? Jual ayam kampung. Lomak pongek paku. Ayam kampung ni lomak loh. Lomak loh di kampung. Lomak. Sontiang orang kita masak. Ulun pandai orang mampu sarden dulu le. Ulun masuk sarden ke Indonesia le. Orang Minang lah pandai buat sarden. Orang Barulah batu sangka. Pongek lapuk namanya. Lapuk tu lah ikan ni dia sama je sarden. Sontiang orang Barulah dia. Orang Barulah tanah datar dia. Ulun pandai orang buat sarden, orang situ lah pandai buat pongek lapuk. Awak juga pandai itu kan. Lapuk tulang ikan tu dibuat jual apa dia punya di program. Dia daun kasambi. Awak lagi tahu daun kasambi, pi apa cara membuat awak tak pandai dah. Itulah ciri khas orang situ. Jan ilmu-ilmu masak kan. Insya-Allah jadi amal jariah di situ. Lomak masakan anak-anak awak semua. Amal jariah dia gitu tu. Kemudian kok pandai ilmu basilik. Dan nomak dia pandai basilik. Jan silik anak-anak mati awak biswa. Anak-anak pandai basilik paicun. Paicun lah sonti yang mana. Ujian ilmu basilik tu mengalir pahala besok ke awak ketika awak lah mati. Sebab silik kau di Minangkabau bukan sekadar belah diri, tapi untuk membentuk karakter anak-anak laki-laki Minang, supaya anak Minang dan jantan-jantan kau jangan jadi bencong. Tu soalnya deh. Jadi orang Minang siswa kan tak ada nak bencong nah. Pun bila didikan kore je ketek, nak jadi bencong leh. Ada orang nak lunak-lunak dari keteknya laki-laki berdidik rusi. Alah bencong. Itu salah didik itu. Cubalah basilik je ketek dah gaduh jadi bencong nah. Kalau lah jadi bencong maka situlah penyakit LGBT. Itu awalnya itu. Banyak bencong-bencong akhirnya tiba LGBT leh. Itu dan terjadi ini di ranah Minang LGBT. Sebab anak-anak kini ko lah kurang belajar basilik ko. Dulu naik ke surau diajar solat, dia ngaji, diajar adat. Turun ke laman surau diajar silat. Jadi pandai-pandai orang awak siswa. Di Loban terkenal silik kucing di Polok. Itu terkenal tu. Silik engkau tami tu nak soncang mana tu? Nyoba beda lo tu dua silik di Loban ko. Kalau silik engkau tami tangan kanan di muka, kaki kanan di muka. Kalau silik Tuk Sagu manai muridnya, tangan kanan di muka, kaki kiri di muka dia pula. Tapi secara dicuba, yang silik engkau tami ko mantap. Kanan di muka, tangan kanan di muka. Itu ya kan itu lagi. Artinya tak sonsang dah, tak tempang dah kudonya. Ini ilmu itu mengajar. Apa lagi? Ilmu masak-masak lah. Ilmu menjahit. Kau pandai ojen. InsyaAllah mengalih pahala besok. Jadi termasuk ilmu agama mengajikan Nabi SAW, iaitu khair Quran, sebaik-baik kan yang belajar Quran kemudian mengajar lain. Itu dah tanggung-tanggung pahala. Alhamdulillah nino lamun anak-anak kita mengaji. Itu goda pek pahala dia beliau tu. Pandai anak-anak mengaji. Besok awak lagi tak juga anak-anak tu dia jangan kaji ke orang lain. Mengalir pahala ke guru tu tuan. Luar pahala tu bapa dan ibu. Dan kata itulah awak buat kau. Anak yang soleh yang mendoakan anak-anak awak aja tu. Anak siapa saja soleh mendoakan tu sampai bahagia kita. Atau mungkin kaji kita bapa dan ibu dusana ambo yang memuliakan. Jadi kaji kita kini ko itu kitab Riyadus Shalihin. Oleh umur sama panjang kita lanjutin kitab ko. Kita lanjutin kitab Riyadus Shalihin ko. Itu kitab Riyadus Shalihin yang ditulis oleh Imam Nawawi. Nama beliau adalah yaitu Abu Zakaria Yahya bin Sharaf An-Nawawi. Biasa seorang ulama ahli sunnah wal jamaah. Itulah kaji tu bapa dan ibu. Banyak si dibalai saja dalam cerano. Banyak uang dan pandai. Sagitulah saja dari ambo. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum